Dalam peringatan Hari Disabilitas Internasional atau HDI yang jatuh setiap tanggal 3 Desember, Bank Negara Indonesia atau BNI ikut memberi peran dalam memberikan solusi atas persoalan yang dihadapi para penyandang disabilitas dalam menikmati layanan perbankan. Para penyandang disabilitas dapat membuka rekening tabungan, bertransaksi dengan mesin ATM dengan lebih mudah di BNI, Bank Negara Indonesia. Karena sudah tersedianya fasilitas ATM yang dapat memenuhi kebutuhan khusus mereka. ATM khusus penyandang disabilitas ini memiliki spesifikasi yang memudahkan penggunanya. Sebagai contoh, layanan ATM layanan Wicara bagi kaum disabilitas tunanetra. Secara fisik tak berbeda dengan ATM lainnya, namun ATM tersebut dilengkapi dengan headset untuk memandu para penyandang tunanetra dalam menggunakan ATM melakukan cek saldo dan tarik tunai. Pada saat kartu ATM dimasukkan, layar ATM tidak menampilkan apapun. Ini untuk mengantisipasi tindakan orang yang tidak bertanggung jawab di belakang penyandang tunanetra yang sedang melakukan transaksi keuangan. Penyediaan ATM khusus ini merupakan salah satu bagian dari upaya BNI untuk lebih memihak kepada para penyandang disabilitas. Sekarang ini di BNI, khususnya yang di cabang kantor, di lingkungan kantor pusat Kementerian Sosial ini, telah tersedia layanan BNI yang akses untuk penyandang disabilitas, khususnya sensorik netra ya. Petugas BNI saya kira sudah cukup profesional dan proporsional, artinya cukup bagus untuk pelayanannya. Saya kira terima kasih saya sampaikan. Semua ini dilakukan BNI sebagai bentuk komitmen dan aksi nyata yang manfaatnya dapat dirasakan oleh penyandang disabilitas, sekaligus memperkuat peran penyandang disabilitas sebagai agen perubahan melalui penghilangan hambatan dan kesempatan untuk berpartisipasi, mewujudkan kemandirian, dan membangun kepedulian bagi para penyandang disabilitas di Indonesia. Perluasan dan penyediaan akses perbankan untuk disabilitas merupakan wujud komitmen pemerintah melalui BNI sebagai bank BUMN untuk hadir bagi setiap warga negara Indonesia.